Hoko twisa sak hamnogo sebok khainai Ranjit Das mungwi bo tini sak motok tomung sitra lupcha tomung tongna naiwi bo tini hoko twisa hati kwcharo bwrwirok bai bo gono dulai rijakha. Lupcha tomung tongnai Ranjit Das je sak hamnogo bo sebok khaio, o jagano bukhuk khoroksa bo bo sebok khaio. Bono sal burum burum no chalok pho, haya khe ba bono sikiri sokoro khai pho, "Nwng ang bai thudi, nwng ang bai tongdi," hinwi, "Nwng ang bai tongya hwnkha hwnkhe ang nono nesa injection rok rwi phano ani sak motok tongmung tongnai, hai khe ba afsus no mitainai," hinwi bono sal burum burum no hai khe sikiri sokoro khai tong pho. O Ranjit Das lupcha tomung tongnaini tini no puila record ya, swkang rogo bo kwbangma bini record tongo. Tini bai hwnkha hwnkhe pasta record chwng khwnai no mankha. Agi rogo o je sak hamnogo nurse staff tongnai rokno borokno bo swkang rogo blackmail rok khaijak bo. Video rok khai narwgwi nwng ang bai thuya hwnkha hwnkhe ang video no viral khai rwnai. Abo hai khe rok bo kwbangma saui, sak hamnokni staff rok khwnaui borok meeting hai khe achuk laijak pho, bo aphuru bo ma gosijak pho. Tei obo hai khe ang tomung sitra tongliya, abo hai khe saliya, abo hai khe tai wngla kha ang hinwi haino hai wngse wngjao bo, tini haino hai wngjao kha. Khali abo siming ya, bo patient rok bai bo bai khe tomung sitra tongna rok naio, somoi somoi wngkha hwnkhe patient rok bwrwi rok thangkha hwnkhe bo doctor hai khe wngwi rok thangwi bo khaklap rok mihim pho, abo hai khe rok bo khwnai mankha chwng. Ano hino, age, didi hage daily phaikai, Komla, tumare ami apu romrodi hino, age sago, sago nini sakani ano romrodi, ano tolani nangya, ang toli sakani je, keu bo siya ero, tei stop koroi, sister bo daily ni kore, khali jide be sibo chimi je duty khayo. Bosa chakri khaiman bai mnekhe? Damansara hospital o. Oh, hingke o tak je bujaknai bo hingka hingke? Jide khayo. Oh, bini mung khe ta? Ronjit. Oh, wai bwswk saka lao teke? Abo hai khe dui tin bar saka, ani staff rok bo saka, ani staff rok sago. Ar koi bar jani sano naidi, naidi. Injection sadi no, injection sadi, ke machine sadi no. Ang ang choma no borok borok ruk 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 thai beja sene, sokai bwswk ruk thai beja sene. Agi rok obo de, agi rok wngjak bo? Agi bo bo, sister bai bo wngjak bo, rugi patient pati no ba abu romai, oro bo wnglai ja meeting bo beja oro bo. Hingke agi rok obo emne ke bichar rok wngjak hini khana bo. Bichar wngjak likhito tongo, oro tongo, tongo, proof phone mano bo. Agi chakri khaini bani tin bo, agi bo, omo jak bo, agi bo meeting aswk jak bo. Hingke ta songni business tongni bukhini bo rang 500 ladi ang bai hata thudi hini hinjak bo. Oh, aise no. Hingke nono bo saka blok dikhe no? Ang bo saka dili, CC camera tongnai bahar khaya bo. Ang bo jak bahar aswk CC camera pore ang si khamai aswk bo bahai sago. Ang bising thaka bo bising thago, ang photo thaka bo photo thago. Ano hino, nwng ta chani ta nai khe, ang bising thaka nwng photo khai khe hino, obo hai ma sago. Bai bro ko sabo, nwng khe salo rogo de na hor rogo? Chini swngmung hwnkha khe ahai se o Ranjit Das lupcha tomung tongnaini uklugo sabo tong. Bo tini bahai khe alongo chopjak ya wngwi tong, waisa ya, wainwi ya, tini bai hwnkha khe waiba, waiba wngwi tongo. Bini record kwbangmano tongo. Hoko twisa sak hamnogo kwbangma staff baino bo obo hai khe nwng ang bai tongnai da, nwng ang bai chanai da, bwsak mihimmani abo hai record rok kwbangmano tongo, tei patient rokni, patient rokno abo hai khaimani record rokbo kwbangma tongo. Bo tini bini uklugo sabo tongwi bo tini alongo chopjak ya wngwi tong. Dati dati no bono alongo chopna nango. Hamni phaidi. Sanai. Ang bo aram jada se, sada sida. Ayang, bo hamgra. Abuk sebrodi, ang tolani biya, obtwi obtwi sepo. Hingke hingke aro ang nogo phaidi, ang mungsa khaiya nono, mairang lota husani po. Hingke bin ki nogo bwrwi basa kwrwi. O takai khe ke sanai khe sobo? Obo khe ani boini bahajo. Oh. Abo tasko dai CC camera digi nai digi. Complain wngjakha bwrwi rokni bagwi. Nam kita, nam kita, nam kita? কোন ডিপার্টমেন্টে চাকরি করে? হ্যাঁ? Health. Health, ঠিক আছে। Tuno ya ano hospital o, ang khai hospital o cleaning staff, ang duty khaio oro, hingke sob somoi nung no staff koro chini so hospital o staff kom, sister kom, hingke bano staff rok evening ongtho, night ongtho, staff kore, sister kore, hingke bano hino, nono ake sanga ano hino, Komla nini abuk romno di, ano si muthu di, hini sago, hini, hini, sob somoi. Oh, hinai borok khai sobo? Obo khai Ranjit. Bo, Ranjit. Bo khai ta khai? Dastina para bo ta khai, boro ni jide khaio. O hospital o? Hospital o? O, Damansara hospital o. Mane, ek hospital o nok Ek hospital o no chini staff baksa. Ang bono sago, "Nwng le ani dada se, nwng le ani dada se, nwng abo hai khe bebhar kok ta sadi," hingke bo sago, "Ai da bar rodi, nwng ano sali, sibang rodi, abuk rodi, ki to kaisa staff kom koroi. Chwng khali dui jona, dui jona se duty khaio iro. Chwng thupung chaphung kaisa sim siya nai," hinwi sago bo. Ano. Hingke next time bo khe bo ano hino, nung akhe bukhuk bai bibo nung ano roya. Ang nono injection roi, nisani injection roi no nang ta khaina nai di hini no. Ani oro ni staff no bang sangni jibi no janai jotono sajak. Omono sakai omono sadi no, omono sakai omono sadi no, aswk somoi thangkha bo. Tini simi da khe hinna agi bo hinjak? Agi bo hinjak. Agi bo sister no oro thumani video tisagoi viral khainai no ang bo hocho thudi hino obo oro bo meeting wngjak. Hinkhe kaisa rugi patient oro bo tei wngphaimani bo check khainai doctor hini phaioi oro bo abo romlai oro bo kutuk jalaijak. Hinkhe kaisa chini staff ni bwkhwino bo ang nono tuni hocho toni nung ang bai hocho thunai de ang rang 500 rwnai hini oro bo meeting jai bile oboni lekha tongo ponto iro potro sakki tongo joto. Bo khorok bwswk bai rw akhe wngkhana? Bo prai char panch jon bai obo hai wngkha sala. Khali meeting khaino bono ma borokno meeting khaino ma borokno obo hai ma mang oro aro kuno siddhanto koroi. Nono je khe hinkha? Nog je mneng khe nongni hospital ni staff rok no bai sajak sadi sakha nang? Staff rok tang sob somoi no sai tongo, jana khai jana khai tongo, jana ya hinkhe tang hini bili nung tani saya, nung iron borok sana nang bili sakung bari ya hini hina hini ang sob somoi janai tono ani staff rok no bo, ekhe bo samani. Staff rok no tuni tuni sadi khana sadi sonai sadi obo hai mama chini sister in to bini problem ni bai bo suti laja hinkhe sister bo korai matro dui jona obo somoi khe suti laja korai sob somoi sweeping bai jide se diti ma khayo. Tini khe boro non logi sangkhe bo? Bo hospital o phle. Phai phuru din na thang, o, hospital. Oro se duty khayo. Je CC camera tongo basa kanga ta ojang hinkhe bo obo hai kok saya. CC camera koroi hinkhe je ojang bahai kaise bo obo hai kok daily sago. Ang bisingo bono ang kiriyai bo bai obo hai jorom bai bo hine ang bisingo thangkai bo bisingo rupuri o kok sago. Phatar thangkai phatar o kok no bo rupuri sago ano. Ano hino phaidi nung ang bai kaijak tong phaidi, ani nogo mungsa kam koroi, ani nogo khali maitu muitu khumui hujanai, risumui sujanai, nil rojanai, hino hai khe sago bo. Bo emne khe kaijak jak doi na sikla? Kaijak jak buri basa ganang si bo. Hinkhe ani aphak arke sitop kaisa sago, bo bai ano salai rodi hini hino. 30 tarikni hor lai. 30 tarikni hor bo, sister bai basa. Nini bumung khai? Ani bumung khai Komla Devi. Nokni sak hamnogo Ranjit Das mungwi khoroksa mane tomung motok tongnai, bo tini manjakha, hingkha hingkhe bini beparwi nwng kisa misa sai de man? Bepari to chwng bo staff kaisa sai mano, tamni khe jotono mililai cholilai tongo staff kaisa, bini to bepar kisa hamya no. Tamo tamo wngjak bo emne hingkha hingkhe swkang rogo? Tamo khe bini bo agi bo complain tongo. Abo bini chomung chayani bagwi no, bini bihori chomung chayani bagwi abo tongna bagwi onek yak rwta. Hwnkhe staff bo sini staff boni bagwi jala manjak tongo ta, jitor khainani je kono bini bagwi osubida khainani bo bwkha swrangjakya ba bo bai duty khaina muchungjakya, duty phano khaya tongnai hinwi sakha. Hwnkhe waisa sao o Ranjit Das no ano malai kheno tongna muchungjago, chana muchungjago, salai rwdi o bwrwi bai, ahai ere hwnkhe. Bo bwrwi bai salai rwdi sa? O sini staff bai Komla bai. Komla? Tamjak? Boto Komla Tripura. Komla Tripura. Bo bai salai rwdi hino nono? Bo bai simi tana agi bo bom hai khe khorok busuk bai gothona rok. Agi bo meeting rongjak chwng nijini onek ani poribar bai bo aphuru meeting sitting laijak, karon hwnkhe aphuru onek balokha. Mane nini logi songni hik bai bo omo hai wnglaijak gothona? Obo khe bo, aphuru khe bophoro wnglaimani? Eko 2 bosor age ba 1.5 bosor age. Abo mane bo school thamani, hwnkhe bo himwi phaimani ani bwrwi logini, hwnkhe bo gari kari kari hino bini tuk tuk hwnkhe kai phaikha, hwnkhe bono sao, bono ang nono hamjago, ang nono naithokjago, ano touch khairidi, nono rang rok rwnai, je sanmani nakhe rwnai, ahai irai sao ta bokor sokor, hwnkhe bono sab jajana ba bono le bisas khai tongo staff kaisa hinwi no. Amtwi rok chongya ta. Bo hospital o no? Tabuk Domasora hospital, Domasora PHC. Bo o Domasora PHC no sebo khai tongo na? O Domasora senior staff no. Hwnkhe aphuru rogo wnglai phuru borok norok tamo khe understanding khailai no tak teisa haino mililai samung khlai tonglai. Mililai aphuru staff kaisa meeting hinwi jotono chwng staff meeting khailaikha, soi rok nalaikha, bini complain rok onek dui tin bar no kha, aboni age bo wngkha. Ani bwrwini aboni age bo wngkha, dui tin bar khe bono onek se warning khlaijak ta bini complain rok. Hwnkhe aphuru chwng onek meeting khaiwi soi toi rwlaikha, bo amtwi rok tai ma wngya. Hwnkhe bini bagwi wngya nai hinwi gosijak da bo? Wngya hinwi gosijak. Oh. Bini post ni bumung khe tamo? Bini post hwnkhe to GDA no. DRW. Hwnkhe aswk wngya hinwi se bo gosio hwnkha hwnkhe tabuk to wngwi tongo bo. Hwnkhe bono twi tamo sana muchungo hwnkha hwnkhe? Bo, bono aswk wngmani bo pokjagwi de thang saimanya ta, mane chwng bo bono chajagwi namtwi rok wngmani sini. Hwnkhe kaisa bwrwi borok duty khainani onek somoi chengjago, koto somoi night rok kwlaio. Sister kwrwi phano wngmano, doctor kwrwi phano wngmano single single. Hwnkhe abo jaga bini onek somoi cha, bono tabuk touch bo khaio, logi bo sano direct direct. Hwnkhe tini Komla bai wnglai hwnmani le, tamo tamo wnglai tini o gotna wnglaimani puila ni sa. Eko, tabuk gotna khai to bini tongmung chayani bagwi no gotna wngo, tabuk tongnani sak motok logi sano ba bono touch khaio, ahai muksu mukta hwnkhe bino abo soimanya bagwi bini tabuk taisa abo complain khaio ta. Tei bwrwi bo onek chajagya man tongkha bono duty rok khaina somoi cha, aboni bagwi no bini chaya ta. Bini bo boyos rok bwswk na, Rajiv di? Ha? Rajiv Das khe mano? Ranjit Das. Ranjit Das. Ranjit Das. Bwswk, bwswk boyos rok? Sinse chokra, mane bwswk boyos no tabuk. Ranjit Das emni hwnkha khe sikla da na kaijak borjak? Bo kaijak, bwsa masa tongo, bwrwi bwsa tongo.